litanga ni nguriginde chikura igona atene na uno yomo ukaro 2027 okoba kanyutari abono kwamanyire na inche tigandu pole yane gocha somo chibosemo mugako yo no mugako muya in fact no mugako orueta sako ngwa gasomia abana baye buna kero umuntu arure umuntu omokungu sana because talikire mwegu mason farming igo no abantu abange bonse twakineri gwabwe ige family yose mopole asa mungina na abana baye bonse na abamwabo umugaka choni ondoro uyutigaire neroro bantu baminto nje matiura temundi ekingorogo na rule pole yane na bafata ba tusomeire kanisa munandu mukatoliki na ndetiri kwa na siasa na tigirabo na chichanka umunginoria na ina kai family chiri busana na nderero nko bamentande chiri busana mbubenda akole egento kende buna tuateba okoba tuarorire ngi kanisa ya somiru abantu baminte njara kiyabarire nimbatige njara basi nabo chigo chakogenda bwango igo mambi bono no ene kwaya nere kanisa tali bogage ekwaya mwe gukende imbaro lego sentige inchumba chiri bube egento kende ngokora go sefata na barabumbato so mie kanisa bamito ni na bakatkista no bale na barabunto ko bae ebinto nabo biko genda igo igo mo katkistorina ninju ko ebinto bira kanisa go soti ngora go chabu njugu go goita bano goikera abantu baminto barosire etogotigo mugako siemo arusigwa airwari buya abageni bagende nande tiganto baminto tuteba ningaki kero umuntu bari bagotenga tunganya rugura incengo kwana buna gacha gwagoteba kero umuntu ligichikura ekere kwa ligichikura kurumate na rugura umaye gochorete gentete betumaye gukora lakini tari ocho tutenga toje gokobwate si otabwati kura kero umuntu tigali gichikura tumaye gori umuntu oyo mukurugura abantu bamwe abantu abana baje gwaka chikura tari muntu uja kutaire kitibanto uchiandonse abantu baminto bono umugaka gako bekunzere abageni bakogenda ndogokora balene userero ntige mumaete tindi mongiti nyasaye oyo atemo biyamano magona amanyero no